Ya, ma lor so ifo mnuia fa talofa tu le ala fai mai so tatu watunu nei foi vai ngol nei foi tai a fo ni Aso Lulu mata ngo fie tatu o li mai le lofa malanga le leo le tua a matai fo I fe au matiute mga lue ngol nei Aso ya o le wala lata I le afa o le sfulu I Samonei Watoa mai ainisi o fontanga ta ua le tai au. Ia wanga I atu I tai o le ofisa a wale tapenanga o nisi fontanga wha wau le so. E wha talafatu sa moi lau mai mo mai. Ma lor soi fo manuia ia ma lo fo I langi mama. Ma le soi fua lau le leifo le neivai ngol Aso. Ma lor ngā lue. Ma lo fo le onsai ma le fitai tunga wale tautuaino si o tātou tano. Samonei ia awale pa io si tato tunu io tulanga falupe ta fai fia o Samonei mai le mata saua o so ile la ile me ngasi island time sanga I fili ma purtu una tawiloi malo ata lo fatu fo ina tato ainga wo mai masani le motu sai ia fenga malo mtu tuele mamanu malo so I fo manuia e ia I tununga ia o manuia me umai le lofa malanga le reo le tua. Whatalo whatu fo I le paia, ma le mamalu maulunga o se tātou atunu. O lalampa pa ao, ta whai fia o le lalolangi, o mo malne whasi silanga. Ia o le pisina o le awartele I le nei Aso. Le o mailta vale I tau fusi. Whaso solo tua I pia le maota le malo, Whatau nua inisi o fontanga tā ua o nei Aso. Ai whamalo le tai, whamalo le tāpua I Samoa, e lai whai valo filima, po whai lava le meo lo lalam papa o ai le pai a maurungo si o tātou watunu, ia malo le soifua, malo le langi mama, whaftai le ngāru lue, whaftai le tautua atunu, tai le tautua e kalesia, ia whaftai fo I le tautua malo. Ai o manatu e watu se whamanianga le nei Aso I o tō whai valo filima. Ai mai se fo I whi au matiute mga luenga la tātou walo atu iai. Wha moe moe o le tai au fo le stofi e sfreile ia mai a fo I leo tūlanga o le whasolongo ngā luenga le mai Aso. Ia whaftai fo I mo le tāpo I mai le tātou pāle mene. Na mai au mananafi a tātou lipoti. Pe ona iai whasolonga lava o le tātou pāle mene mōna upufai ia me se foi fa mo moenga o le fionga le fonga fetalai mo le pāle mene o Samoa e ala I taurumanga o li potia komiti matanga luenga le malo ia ma me umo lo fa solo ai taurumanga o le por kalame fa wau o le fonga fetalai ma le tātou pāle mene ia fa aftai le tua manatu e te le lava le la sanga tāua o loo wanga ia I luma le tātou pāle mene o no lau liwina o li poti tāua. A le tātou whainga malo e ala imtanga luenga. E meise ia whala apoptonga le malo. I le lau liwina o le whanga io ina. E meise foi tūlanga le whala ulo ina o ana tupe maua ma tupe whaalu ma tupe tongi. I le taimi wha malo atu le unsai. Ia wha malo ful wha palpale. Ia tel tonu Samoa ia manu teleina nei Aso ma wha moe moe ngauma. Aua ne iai se malaiafe, aua fo ine iai se whawhita uli. E ono oso wha iai si o tātou atunu e le ngata I mala whala nā tula. Ia e mai se fo I tulanga wha lai wha fose. O lo o lango malu pe me uma si o tātou atunu nei, e se me tasi o wha le tonu. Ia ma le tau pulenga le nei Aso ina I ori msawa me uma po whai lava le matafa ioi. Po oil whai whātoanga ma le whai whaiva, po oil whai la fumanu. Ia whātalo whātu le mtanga ruenga o whātoanga ma whai ngā whaiva. Ia ma lor ngā le due ma lo fo le on sai. Ia po ai foi whaiva lo filima o lo whai ngai le nei Aso. Whai lava le matafa ioi po ngā ruenga le kalesia, po ngā ruenga le tātou nuu ma le tu malo. Ia vatur fa malosi mal fa maloi me uma o lo fe ngai ma si tātou atunu. Ia fa mai se foi le tua inisi foi o tulanga
e ala I wha mai senga tu inatu inisi fo yo ainga wo mai masani a whewhea al malanga le maliu ma le oti le nei taimi ya wha mai se le tua a to mo pele ngangol le mafan whana e ma le lofa tu no le tua ia wala na wala upa ia ia wha talofa tu na yo ainga uma o tasim salalau e mai se se utu malo paanga masani wo mai masani ia olo manuia me uma aua tō te whapapolea o tau ia fo ino vai atu fo ini le tae au ele malolo lava le au whawewesi ia mangai mai fo inisi o whamtalanga le sao ma le fitaui ia te manatu al pola motu I tua aua tātou te apoina ele malolo ia nei tangata e ala ele tau mawhai mai pēa e whatupu le vesi ma whatupu le mautonu whatupu tala sese le atunu e ala I loa fianga ma le mamalu le malo ma leo leo e leise me whapena na tupu mo le sirifia ma le whasaonga o whamtalanga sese ia au mai lunga o penga o whamtalanga nei meane ia wa ia inisi o tūlanga e tau te pole mai iai le palu le tātou atunu ia e wha tūmawina pēa le tātou te tonu lo pui pēi tātou e ao lofo le tātou mtaisi sire se le langi ia e manatu Samoa se manatu le nai mo le atu le nei taimi o le atu le nganga whaaftai tele talo mai tapu ai mai ia ai mai se le whanono ngā manua wane manuia o tātou whainga malo lo te talo pe le atua e lo whangia I uri masao me uma nei vai aso nei masina ina I o tātou maua le anganga o le atua e tapu au ina il tātou wola e mai se le tātou wola tautoa ai lofa tele atu le nei aso mai e manuia whaiva matiute ngā luenga uma wale kalesia le itu malo tātou atunu e mai se le tātou malo manu te leina whasausaunga mga luenga o le so. So I fō mai maria. Alofa atu.